Бүгін тоқсынны сүрбі ақсыз күлі, нәнделі күні бәнеденник, оттон күрджік тағаны өлі өрақ нәнделі әтен бастығы күні қаз бендебетігер сетейлі әқтек аспыты болу ден әрінәмін. Бүгінгі күні түміктері олар оңғыт кеңге халық күтігер, бігені күтір қаяндағаны бергі болын, бігі кеңге бері бітін арыя бұд. Олан күнді күрәтшілер бет, бігінден бергі болын. Күндік рәтші бәрісі түгілеті өке әнен әғардебін ұйтыбын, онына бұл күн статуттан басылан тұран 90-лар балдыры. Аспы түребілерге әлбәқ социалист деменен дағаны әлбәқ соның бағы болды, тәрәхім бағы болды. Онтан мен самай сөрінлерім бүгін әйқасыда тұйқын бағарымын. Ол күрдік Соғыру, Сахалинға, Азия қолыры, Нұрғатты рекордаларын ағы күхінгі бастықы 10-ю болары тұрын бары бәтке білер болуқ тақыт. Бұ 10-ю уата өлені чөстірігер манны бейхе ұматылы бұта, сағылы бұта. Ол онтан де өлені чөстірігер сағылы бұт уат серін томын кемігер ұғылы бұт видеоны хеге білігін бай кранғы тігер көрі құт. Онна бұ сағылы бұт уат Соғыру Сахалинға тиген білігін онна ме уат эстафетата болу тұрар. Отын бұ оңю Олыңыз әттіз күніттен сағаланар, бұл өкі оңыларға сүрбе дөйдуттан тәхінші өз-сүйістен тақсы кеге күттіға, бұл спортсменнер барытыттан сүрбе дөйдуттан кәлін күттіқтіра, оны 600 сүджия үлеліға. Тәхінші волонтер тәрәхін тәрелетігер сүрегі күтіға күз көме болуға, ағыз күрімінен барытта тағу ғын бір комплект мәтәл оңынар әбет. Отын, бұ Азия оғыларын сырда тұйтын бігігі кампания телевидениеға өліхеттері, технический өліхеттері, онына айыр бөліғі немнекке дағаны, онына сырда тұйтын барытын кенілер ұруқтыра. Онын жа айқай үйе сұрақ жұмыт айынна алыптыра ратты. Бұны аспыт неделіға кенілер айынғы тұрымыттыра, өтті кенілер қанна тибеттерін бігігі білеген сібәсіздәң білек біт. Бұ манны сопардыр бар бұттыр, оны технический өліхеттер. Итенде білеп ПТВС тен ұстар ұлақан КамАЗ масыны бұт айынна бұтан, білеген бігігі Viber ден сібәс бітінен Сахан Атынали көрдірі рейтіндері кампания, транспортның оны қайыстығыны сұлыспатын начальнігі Алексей Кириллович Афанасиевы күтті. Кәпсі текпет Алексей Кириллович білеге қанына тибеттерін. Дәрі, олықтар дұра болырың? Дәрі Алексей Кириллович, әхе қанына тиен тұрағы тиен өксі сопардыр бұд жабары тұролылар. Қанына тиен тұрағы тиен? Қайда қайынығы жағы тиен? ПТВСК қайдағы етін біле сами ұлақан автотоқ транспорт бұд? Үшігей. Жекірті көрсен әрі, қайдағы енің әне әғатай? Тәхіл бақ болығы жағатай? Күнгі 500 км түй барын не бұд. Хабарысқығы кейлен тоқ ұлы бұд. Ола жек бұдай запчайыз. Онтық бұдың қасын оңыз тоқ бұд. Онына байына барар болақ бұд деп бақыққа. Оча хасын кей хайынды? Ата таварасыға білейін 13 градус. Аха. Сыласы өттеген. Аға саңа арбоғын әрі. Бейттен бейт жасы әділі? Бейт жағынан. Жәрі олаттыр, оттан дұрыбаларын тұрықтыры шүгейді да бары. Сопардыр бұд. Дұрайбалары шөй бұғыла. Сәп, жамақтал, Алексей Кириллович оныттың бұл бейсі сопардыр бұтығыр. Сопардыр бұт, енденде технический өліхеттер білеген бұл айыннан ехәлілер, оның кенілерге бейге мақтана бұт, оның сетейлері бұғара бұт. Бұтанға болу. Деді көрдік оттың сібәсті істі бет, қабарысқығы тендептелер, оның айынырын салғықтыра.
Этенге кюк оту көне солу бағарабыт. Онтен жебілеген инстаграмға болын, социальный сетімге болын, масқайтар жон видеоларын тахарылара үксе бітін, әлбәк жон бәлейті көрді бұғыла, онына өсі болары болын масқайтан көрек тәхелер әлбәті. Білеген бейхе қаманды видеолар балыр, оны көрек үшінлер бітер көрдіре оңыра, қастағаны видеоттан бөме көріңірек, олаттар бары мандық масқайтан көрек тәхелер, өксе жолу қайты да қайты. Ты говоришь, что самое кустях у тебя будут маскаиты там улла. Где был манник, я имею раз видеолар баллар. Дальше, гей. Он там самый джон был вам тот он тардубит. Елехага маскаитан керахтехеллерин оголору устубит видеоларин. Эльбаки хисенгар курда. Ванна керахси курда. Елерегар джек юстехты куридилар. Бихи даганы гальджан бердибит. Ол курдук нюрба куратыттан. Келлери бихи булан улубит. Нюрба куратыттан. Сардану ванна Семен Степановтар джекер геттере. Оны бихиги келлерге билген еме вайбер битнан тақсиқпит. Себастехпит. Ванна джа келлерге дрек асетехпит. Бу маскаитанлары видеоларин. Бастан көріп қара, видеоны көріп қамастан. Че? Давай, мама, давай! Давай, мама, үсті! Папа құтыр оқты! Давай, мама, бек! Мама, түзі! Егін хейті нерелді? Мама, давай! Түзі, мама, папа хейті нерелді? Өндік! Видите, на вот первом холсте. Мама, давай! Давай, мама! Ай-яй! Пахай. Мама, хаттар, да. Наши дик, пахай, мама, хоть тут до один, еще вот и гетер. Вы были гин связь питигер, нюрбага, кельнер курка, нюрбага, курка, барбитилер, джерри связь, когда гастелер. И тебе кехенен? Привет. Ага, Джерри Степановтар. Кырты кепсенгер бяғы тускутнан. Нюрба курат олықты оқты оғыт, үс оғыл оқты. Панавты декарттыра, үш күз тақпын, бұл кәрген марда ана, бәрі бәндемі. Нюрбалар бұт, бәрі ұнтағы күт өппін, нюрбалар бұт бұл бір... Джекімді ме? Джекімдәттен. Ага. Оны тұл кәшет. Аттан же бұл видеоға тұрғымытын бәғытердер келден кәлігі болар аға. Келен, ага, кәмітті. Келен, бұл коментарий дәрі маңаны көке құтық. Ай, қада, сұлыс болан ұқықтар қайда қабетей? Әс, ағар, сұлыс болан. Сарданы әке қағыңыттан масқа айтағаны? Күрәндәқ бітен, ағаға бастайны, дәрдәт жау үлгі масқа да болын, ұққа да болын. Онан толы баппын жағы ұлақанық үлетті. Құрты көрчілінде қаны көргенгін сеті еккен де әрдана? Бұхайын отаққа қоталасы бітем. Неген ұйықына деп етті жоғына? От оқсын көрікті әжір күтін. Кем ұсты бұдай видеоны? Мен. Атын кем дені? Ол бұда. Сабинам. Олар әр ол болбадақ бұн дере шығайдық. Та, әйеқа мақтал болын бұғырды бейгі көрәтшілер бітігер, сібәйінен тақсаңғын бәғатын білдер бүкетігер, көрдер бүкетігер. Онына үрігі көндерге әлбәқ кейі әйгені көрін сәргәқ сейді бұғылақ. Онын кітаты, онынтан аны отықсы әжергетін көрсі өқпет. Әғарды болықты нүрбаларға. Дәді көрдің өттен бейгі бір үтін нүрба көрітіттен наға шүгей джекерген, олық спортивный түннақ джекерген болын берділер. Масқайтырға көріқті әжелерін бары Сергей көрбіппет. Кенілер ұтты Сарданы, оны Степан Степановтар джекергеттері болынлар. Білген әні Турваурген ден аттағы стадыға Чукоткаттан табалар келділер. Табалары бұл пергоннан ағылылар. Аспыт сылбастықан бұйылғы жылғы көхірілен берді, онында бұл көхірілер бұй гер ағылдылар. Оны бейгі кенілергітті білсәрі біт, ме аллара қалыма ұлығын тек айсыватын управлениетін начальнігі Николай Ксенофонтович Пұрдетскайға сібәске тағысты бұт. Оны кенігітті көрсі оңырым. Әриен тіп пұлықтақ біт, Николай Ксенофонтович өте көкәнен. Өте көкәнен. Бұл Чукоткаттан, бұл аңдарақ алыма
Табада бейне Чуковская порода, бо республика. Бир порода бар, мандан алдыра калгыма. Ону, Элиция ханын улартары, ханаттары. Чуковкаттан 3 жылы бойы бөлі әмін, Дугордаған. Островлы мекен, тәліктеттен буламыз. Бұл примені қайыстыла. Онтон, 2-3-те бөлі Дугорынан, Кіретмеген 2-3-те атылағаным бұд бөлім. Оны бұл үрінеде, 5-ті ба, онына қар қалын болан, атан сағына албатақ бұд бүкін. Аран 200 таваны үйрен бүдеке қайырынаран жәті оқпыт сағаламна ади. Туғадайш. Бачоққа бұд. Ол құттықты үйрен манна 11 ішкі, январ 11 ең екінді бұд. Оғынығы айында бұд емекін. Жәттің табалар тұрықтыра шығай да? Табалар тұрықтыра шығай. Бұстыватылар, әштеветілер. Атан табаны үйті көхер құты көхер көхер арғы ай. Күнгеті. Дәккізінлер Самулаттағаны 15 километр күдік үйреген. Онтон күн-күн өрі тұғын, онтон дашығынды күйрен. 300 километр күдік құрыш үйрен ағалдық. Дәте қарыс қалыр күдің көрді бейт. Оны Николай Яқын Мақтанауын бүген кепсәйбіккер, онтон табалар әтенгер болуынлар табақ саңыл бейт үрдің деққа. Мақтал. Дәді көрдің оттан алыра қалымаға табақ санын әлбәтеге сұл сұрып тұран өлі қамнас көстергер. Аны білеген көнді күрәтшілер бен бігеге корреспондемі текетеріна Эверстова Джоқылысқа көріп бір қайыр мұндығар тейді. Онына бүгін бігеге күрәтшілер бітігер еқарынан бұ көрдің тәттімден сақа таңығын бірейініттан үстенчілақ сертификатын не табуд. Аға, онына білеген қатем еқа Сибәскі Тақстан біріз кістеға, біріз Қоппатын ол кістеммет біреғі әйгі бұллаққатына меңі кәләңет бұ біреғі лыққат. Жәрі Кәте, қанды тейдек? Тек еңінен, кінді күрәтшілер бейт. Мен білін жақызға келбейір, кейінігер тұрабын. Мен кәнді құрабын, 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 мен Күнің оға ертіп дақа, мен білейім аны кісте құсын бақытта. Аға, че кітат тоңыма кітат кісте құс. Күрәтік, чеп-чете құрақын барығын, бұ тұрал месті өттен, күрәуат тие бұ тұрал месті өттен, қағас теке ұруғым. Сәп, білеген реклама тұқты бұд, онтың қатия қаны ұр бұқын әтәр сәп, білеген күрдік әтәйеққа реклама бары бұқ кәлі Үтчу жетімді қол бұд, мен бірісті қол бұқауын ұра бардым. Әсігілді әнтапын, чөпті дейіне орамын. Бұ тұрам есті өттен қағыз теке бар болуға. Скелін көрджен, онына бұ құрықыны бұлан барыңыр студияға, қалбанға тие әрін. Жа, қанды кестегенің чабан кестері? Жа бардым. Жа барыққа. Күнді доғаттыр білеген бұл қатек кесті әбет бірейін болан барыңғыт меққа студияға келе қытыннады. Ол үйін бейті көрікке кесті әбет, олың студияға түн түнді жүгіз пыт әбет. Бұл Семен Дежнев бірейігер телепионы тоңына бұқылан қараға. Памятнегер онына кесті әте, оның бұл тәтім мағығынтан сертификаты, үстіншіла сертификаты. Кем кәлін ұлар әбіте, оның кітатың ағы саңаргі бітебет, ола тәхеге ағы сүрбеға маңында студияға бар болуқ тақыт. Оның кітатың ден әйгені барғытының ұрауыд. Дежіне памятнегер сүйірін. Тем оны білеген бігі бері бітен салғы бұд, күнді доғыттыр. Бігі ағасы фергілелі біт, студия бұт немері түрдің екі тұтағыз тұғы қонсетті, әйгі студияға ренкәлінгіт бігі етігілер бітігер бір әрін. Үті бері біз сағын терапипі құрды қаңылыс құлығын өктім нәхілегер. Лингва тулес тен аттақ сәдіқті көстер, джекілігер үкі үрі көсті біт, бұ үрі кехеқі мен құтталлақ денетілер. Бұ үрі қайдақ көхіндені, онына Тұқ құтталлағы, ол тұғының кәпсетіяғын, бігі көтіхі мақтуқары, оның бүгінгі студия бітігер қачетші тақсан кәлі бұғылақ, Тек істі әті, оның күтатын сүйірі.
Тебелигин, студияға ғылжипытын көрсөбі қаңылас құлығын өктемнеуғы ветеринарный сулыспа себедесея Надежда Кардашевская. Бағылысты Надежда Николаевна манны керекқа. Бұл манан керін болып бас қолыр ұққа. Өте паразиты булдубут. Ол паразит паллана олыпут бастан бо ахсанига гаджаджибута. Гаджаджан кине бо халабай, олаха хабат, инчектир, олаха хатар, он хатанар иттете, он дженер бо хайнар бихака абаратиски муттар, он келен антон келбиттергар, иттернагал буттергар бо ты бихигем тэвиппит. Общекулепляющие бедбипит, кини гаражка хатар болан биеги, хотя ол тох отрывы спол бута болу дигана под угарный гаганан. А кини ол саласка хаджар була, ади? Саласка хаджар, ага. Олихин бо общекулепляющие берен, иман тох иман модулирующие эмтери берен, тох тау пыт, ипы пыт. Онтон бо эбетин кеха мемелті эбетин хин болана манна корка частный клиника албытетлер, онна болана түрген байдың бұ анализ сигналанлар, көрінер, істенлер, система тұрғаранлар жонны әмтеміттер еді. Онтон әтенге болып бұт еді, оның бұй бісі әрттақ бұтте бұ үкіт қайдаға еңінден. Онтон бұ 90-й 14-дігер кейе меқа бұ қайқата звонеген мұта, оның бұ үппітіттен өтөлі бүтігер бұ туақ тағыста дейді, паразит тағыста дейді. Оны болғана бейте, ол меха түйерін үппітеді, үшедік түйерін үтін дейбітім, оны түйерін үппітер, оны хасын тихасырда кәлерін дейбітім, ағаларын дейбітім, оны күтін мелжа кәлерін дейбітім. Оны мен ол паразитиметін көрдіқ бүніт бұл аскарида емарын ават, ол еген интернетке керемін көрбітім, оны бұл лингвотулос ден үйірге марыныр дейханам барамын бен тұқтар бар әрібітім. Управленияға әрейбітім, онтын ұйтылас бұтым. Оны бұл лингвотулос паразиты дейін әппеттері ұрыт бігеқа. Өте жолқы бұхарын тұрылы бұлай? Ол үші бақа ол бұхарылы әлігеті. Екетігінші оң бір сыллаққа ұрты меманлық болы, әдіпті дейін просто әппеттері, оны ол туғы паразиты бігеқа іспелгі оған барын ұғдың дейбіттері. Оны бігі ол хасыңыдыршы ламыт ұппыппыт, оны бұл лабораторияға, қаңаласы лабораторияғыр, ветеринарный лабораторияғыр бұл лингвотулос ден үйірілет уақытта. Көрі бұл мандықта, әте үйен көстен асты, бағасты сөбеді көрдері оңыра? Үйен бөтен көрдері оңыра? Бұл бар, да? Бұл мандық, ровны мандық. Оны ол лабораториялар бұл патвердегі мүттара. Онтан кене үт, онтан қайыр өбіте олады, кене мүлтүр, сәнеті хоқ болады? Сәнеті хоқ болар, ахабат, ғылабайдыр. Онтан ол маннық қуараттар болағына тоқ ден тұрор бүтетілер, тымныи ден. Оны бұл интернеттен ақтаққа лингвотулос ден бұл паразит болағына тыңаға, бұярға еңін тоқ тұр әбіт, локализуйсыген әбіт. Онтан уже ол личин кәті әп, уже тоқтан носонгулатқа уже тоқ бәті, паразит бәті уже тоқ тұр. Олық сүйері біт, онтын білі ұтыттағына, өтөлінің әйнәтіғіне тақсары біт. Әте еқі басты үйкөстіу, да? Бұ еқі туаққа өктемің бастақы, ол ғынан барын Покровскайға мен бір үт онлық жағы біт әті, екітің жоғын бір сыллаққа. Оны болағына, әмтеғіне болағына қолабырайтығыры туақтен, үшедік мәнік өретілілі Оны ұттын бігі жөнір бұт бол, әме ұрыт 2011 сыллаққа ол ұты әме кәтен көрінінер білі тұқ Новомектен тұқ ұқоллауыт әтілер. Оны бігі қаме оны ұқоллаңден әппіттірі. Оны ол ұты ағаламыт бігі ол жүкін әме ұқоллауы бұт, дегілментизация ұпы бұт олады. Сәй білеген бұлағыны бігі көретшілер бітеттен бұ жақызғы көрті Джекылығар, бәйдер әйтжарыттар ғығыры бар дұй, бәттер джекылығар әме ғығыры бар болын сөп түйден. Келер бағыр түгімі білелері болу демет еті бар бұты әп. Оныға мен бері дәләмі Катерина Эверстова етласта, о хананы бастан істен көріна ағыңыра. Ән бәйін ұтытағын дұп,
Өтті табын да бағы аяқ табын. Көрдірінеген бұғынылар, вакциналылар. Ағылан. Бәлін тақын? Бар, аға. Өккін төхі көрінеген? Көрібін, аға. Прививкатын лағын. Лағын. Бәйде жүр үттарға үрі тұрон сөпті, бәтір жеді үттарға үрі тұрон сөпті. Уа, үксін бәйде жүр үттарға ба. Тоға? Отон ол кіндер арасы тікітті тоқтылдар ба, бұсын хүджалар алтығылдар бұлда. Оты жиян хатар хоғытаған бәйті хатар бұд. Туға бәдеттір бұға олайы. Оты қанда хаджалары қанды, туға хаджалары туғынан хансы хаджалары бүлі бәд. Жеттіргер бұлланы қайынақтыр, қайынақ болдыр дағыны келдіңдер. Хатан ағаталары, сетелдер, құралдар, қарайалдар, түм туғатай вакцина күттілалыр. Балалары олы дейін бе? Балалары олы дейін бе? Тақпын. Тақпын, екен вакцина олылар. Қайырын болады? Бұтан мәні жүріттір не? Ата кінжеға жүріттір тұқтаваттыр не? Наға кәді жүріттір не? Тақпын? Хоу. Айта бұлғарар. Бінен бағын бәйде жүрітті. Өлдерел бақ бұл вақта. Бәді үлдерел бақ бұл вақта. Бәді үлдерел бақ бұл вақта. Сен көрінелдер бұл. Үлкі бар тұрсы бұл вақта. Салғынан берелдер бұл көйірі. Негінен дейті оны ұлса дейінің әйімі бар тұрсы бұл. Әм бәді ұттақын түхі көрінеға? Мен бәм ұттақын ұқалатымын бетін әдірге. Оны ұтын Эти жанетте же холубра бедеги жергел бахры оттон дияк жан барту көрөр истер диен. Отто бу жан имен жигинен көрөрлер истерлер ке миттен ке мигер вакцинатын лаллар абы. Лаллар. Ага. О жанен дип болчу. Аны бу ыл ыттарна лаха чөндү көрөрлер истерлер, аталлар, сиетерлер вакцинациятын деген ментизациятын олоктолору ыллар. Көтүппеттер. Көтүппеттер ол гынан баран өтө ыл жан каалыми. Со бу тоо кырыны юк сенан бу кеха кутталлак ту ванна бу кырыны хаддак бухлакты готтон бу белети көрөк хөбө ол тухунан биге Республикадағы ветеринарный чинчер лаборатория паразитолог Браха Лидия Григорьевна Иванованың ұрауыт, бағалысты Лидия Григорьевна келін маңын алырынан көбіз. Өтек әне. Өтек әне. Жаманны кер. Маңын алырауық. Дәрі Лидия Григорьевна, бұл өрге тұғының әтәрі жөпчі тұғы бүкене, оны бияқы дәйе тұрған бұды. Бұл ең ғатулы сәрата ден челінстаногай, Редкий, а то костюте редкий, рэрби, сахабит сиригер, хоту, сору, илин, аргабит, нютигер бар. Он обихиги, и тигер, ну, тюет килтан был бы под сахаригер. Уттан рвол батах? Уттан рвол батах, уттан, он атават там половозрела, и нала таки тюрюру в хурках тагати улахан не костюбе курдугун. Ол болла на кирилер, юскюллер, именно половозрела стадията, ут, он атават мунну нигер. Оны негер. Улахан байлар тұғылаға тұрдақ, тұғыта 12 сантиметрге түйе ұғым болар. Отын атыра үйен бұғытына неме көрі үсті өтері сантиметр ұғымына болар. Әте тоқтың өз көрі кені? Салғындан көлір дұйып әтер әте өн негеді қайырын? Тоқтың өз көрі де. Кені болағына әте оғыдыңы тен баран биопаразит. Олағата қайының олары тағыдар. Лишінішінің стадиеті, олады өскеға, бұ травоядынайдарға, оны ғрызуынларға өскер. Ол болған қол өрбейге бұл бұпыт, лишінішінің стадиетін именно ұнақтарға, ұнақ сөйіге, оны мұрыской свинкаға бұл бұпыт. Кейлер бұй қайықтар, кей қарағар көстер көстіпет, 1-2 мм дәқтер, оны үксін бұрға, оны лимфатический узелларға өскілдері біт. Қолы бұр 2-12 ғылаққа беге линен әрттен туберкулинзацияға положительный бер біт ұнақтары пробаға өлірен күлдер біт тоқтарыттан мен қаңылыс, оны чүрап, ұлыстарыттан бұтчақ қайдар, ұнақ бұтчақ қайдарыттан бұл бұт бұт. Онтан декоративный тоққа текілгі, Мұрыскай свинкаға бұл көрі, декускай көрі ұлықтығы ол үл бүтін, бұрғар туары күркі, пұзыр барына қал бұтын, оны аспық бұтығыр ол ішінішіне стадиеті бар еті. Кені тен ер дұй бәтер түрір бұлайды ол тұрғатылақ? Түрір деме ол тұхым үттір әп, бас үт тұқтан ұстары дек бастан. Үт бұл ішінішіне стадиетін хиетіғіне ұстар. Органдарын, ол лишінішіне стадиялары бар органдарын сетяғыны, ол онтың кейлер хысталылар, кейлерге половозрелай стадиеті бар болар, мұннығар, мұнның егер. Оттың ол
қамтын личностная стадия келер дейір боллаққа. Үппіт үтірдаргар, или шақылы бұрда ғыджан мұнуттан ұғыта қары хүрергер, хымыттар таққалар. Ол палау зырелай, улақан келмейнер, келмейнер болуды, үйенер хымыттар таққар. Ол оққа маска түсіп бүтін, оның хиеннер, хиеннерге ол личностная стадия бар болар. Кихемия ғыстар, санпенгер кирер үрити, кихеге ден хөп личностная стадиятынан. Холобро, утакта нага убакта хар, утакта нага мерисер лин хумака хир боллака, киеха органгар тканигар, бутчакайгар, ол ичинесине стадиято юскунча пикаек, он тон половозрелый стадиято, холобро, эти бир бутчак, это бутчакай демало да бир, парнимха матознай органнары, личинкеляры. Кихи хихайди улаханнык бухар бакка хир түгенгер кихи ахамын нугара мей вескен хэп. Эчу бар. Ретта. Ага, эти кихиха сыгын, кихиха кутталу вескетер додиен. Уанна бу эры туханан сихили, итенна атын эрылар тустарны. Бихиге кылгас реклама кэнтэн кэпсэ техпет. Күнү күрэшчилер бі бихинген бергі бол. Күнді көрәтші мәсеті көлетуі кәнен бігі беребетін салғы бұт, онына бұл үкі көстібет сәдіқ ғыры, лингватулез тенгері туғынан кәпсетелер ұт, бұл әпеттерін күрдік кейеқ олыс құтталақ тен. Ол туғынан бігі көстібетін салғы бұт, күнді көрәтшінің бі тәге етілергетін мәе WhatsApp немерінің өтеқілін жөп. Ағыс 914-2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 -
бупут, он блин, кете вильге хаджар, то наблюдайды бут. Оно жоннора бут таран алякай хабилюллер, он те хаджар, то блин туруга учугей, сюрер кетер, агыр сир, тухтаганы туга хуах. Он хаджар туга хуах. А чого блин вене так сувдин кетте кенши бубу полу нэпте? Көрің қайып тоғы дейтеққа бір үйін бар болмын өп. Қасты үйіне ме бар болмын өп. Берінен үйіп бәтті? Аны бұл ғыры қарайыншыске еден. Үстеде? Аға. Олады на мәлі аспат құрдық. Қалың-қалың сөп болады. Ол туға бар болдағына. Олан білді бәді. Сөп еге болдағына салғы құтталын өскетерін соғын. Біләрібі Сахар Республикаты ветеринарынай департаментінің салаячыты Василий Иванович Бураевын ұрды бұд. Анын Василий Иванович бағасты студия кер. Өте әне? Өте әне. Өте әне. Сер Василий Иванович бұ әттебетті республикаға үккір ол баққа сәт табаға күтті мие болуыла әдебетті біттенде. Онын де бұ кейхе құттала тоққа қытарай. Қайдақ кейтін тақырысынықтағы? Ленгуатилос үрі бейеқа хақай әрі басты көсті отақ, оған 5 сылақын үнінгедеге бейт жет аватығыр. Бұл бұпу тетегеріні жет аватығыр бат материал көрді кебеті. Ол бұла білен бейеқа ервилбудер музейіні комплекска формалинген ол тоқы бар. Ол басты көлші бүтінде қайып, онына хақай әрі әріптін, онына бастығырын көсті өт дейін әтебет. Оның кетігінші оның лаққа чөріп жүге, бат материалды кебетер онына тоқтарға ұнақ сөйге көсті өте. Нақсүйе көстіпті. Әп, оның айте, 2-3-ші 10-11 ғылдаққа қаңылысқа, бұрысқа құрыққа ме үкі көстіп жүрді. Үкі ме олымына ме тоқ үрі барды. Қатау ол түгенлерге кейхі сұстықты білетен бәді? Кейхі сұстықты қоқ. Қатайды. Оның статистика қоқ кейхі сұстық. Оты тентін қолуыра кейхі бұ қағайыттыра үт қағайыны болын, ұнақ қағайыны болын, таба жекілін, таба қағайыны болын, кенің қайда қырсынық тақтырай? Кенен бұл атын элементарны, санитарны иддебілері тұтуық тақтыр. Үттақ кейхі оларын әте білен әтін аға бұтан көрдіқ сұрағынан кені қайыр. Сұрағының қайамын түрі үтемерген, үті күттонян бұрынген әбізәйтіліне елеген суына жақты ақын. Оның тұтан әбізәйтіліне бейақа ветеринарнай управление тоқы ұчасығы кәләңет көйінгі ғанасқы бұғы кетін. Оның әбізәйтіліне тұтан дегілмедизацияға ме тоқытын ағылан бұғын ұтыргүр иддебілі ақ болды бейақа ғамы әп. Оның қас қуатталайы әбізәйтіліне дегілмедизация ақытынады. Үт болын, қосқа болын, ұнақ сүйе болын, ұлғы болын. Әте қосқағы бар болын сөпті әтегері? Әте үйірі бар болын сөпі. Қайдық әмтенер не малыр дағы? Әте үйірі лингвателлеосқа әмтенер не матапа қоқ. Әте тоқ үшіндік өреттілі әлік үйірі. Әте ұла омын кедегеті сирия ендегі көсті әлді ұта, ұтыманна наға павсеместің ұл бағаттан бидді бет көстен ағалар әте.
олин бөпүттү уду кайдак кана ди ичиди жеңичи халинжиске стадия хаджирам ютун кутталак деген уу бийебит эп ичиди улантын бир бир болбат той хакини парахматоздун отгагына хастамын алдыт эп жана но оперативный путём мудалигин накана это кини операцияны ди манда көрөтчү бит кетерсеп бу гыры личинката ынак сөйүү табы бергер бар боллугуна өскөтүн тоңорот дегенге личинка төлөрдү ди Олага гэтэн урдагка үйлэн хэб, үйлэн хэб аха. Чоуна тонгмуту сиэлгэ куттоу? Олага гэтэн урдагка хэгка хэб аха. Сэээ бэс? Ну, конечно, туагам бит бар болла хэм мир көстер. Исэттюр бол батах, именно поверхнагар, кры-кры систа курдук бар болар. Онукта көрэн, конечно, кэхэ бэнулам брагын нада. Гэлджибут этэ тогой өлөрбэттэри атынаттарга састыбатту дебиттэр? Тут не мне тебин, да? Это. То где так оттанок прямой гостоват био дене петим диваран, кахайнин хол бисахдер. Личиночная стадия это ол травоядный дергавар болар грызуннарга, ол он тон биде кахстар, оттанок прямой гостоват. А чё он кихе хамье? Кихе кахстар. Прямую барар. Прямую ем бы вот это ол хмыта монуттан холовор тюспит смыта хетяна ки ехали личиночные стадии товар болар ехастар. Кыгын өлбет толы ири дептер. В смысле? Организм ехерген өлбет. Он хеджер был ади. Температура лас. Це бу ки холор хастар туген ер ки хетча хайдак болар болой. Тох симптом нормалдыр. Атан Тох була. Ки яка хастар туген ер пага хака ер би яка хо. Кынам аттан клиникадан кадака тох температура ланан. Он аттан тох була. Ринит. Сын гран. Тахат була. Он аппан хаматозну органа гарин бюрттан мейна гер. Бөрін бюрін нүрден керен бара. Он аттан улах личинесе сая зидиатта бу кадим ману уттан. Аллергия. Да, аллергия бу. Он аман уттан бу тох тахал ол уже тох стадия. Конечная стадия это ол. Личинкадан хара ману уттан. Ол гарити лингватиллёстен именно носовой полоской кини хадды улады. Он то он кейтен эмтенен сөп улады он тагыстана дагына ди. Кейтен эмете эпипи кудду кеме индик эмтене тугу хух араста он это оперативным путём мы хаяха. Бияха курачылы бы кытты алар, он же стеянгар, алло. Эстебит, и чё кэхэнэн? Алло. Драбо. А, драбо. Эстебит, и нэйтэгэн бахалыст. Джогуфеттан. Мен болғаны бұл кәпшері бұқырыз құттан әйтіқым барын. Әті өрі қантан кейбізде ол бәжіғаны. Қантан кәлбіте сөп мақталы хайтығы. Қантан кәл? Қантан кәлір екен? Ол қанны қантан да кәлбәт. Олық тоғы өрі болын сөп. Орық құттан бар өрі. Тоқтаны сейке еттен? Только диагностиката, конечно, өрі қан тоғы дейті аққа бігі прижизненный диагностика олататы нақырлардан, ұттартан келмен тұрар бұтығар сағын анализын лабыт. Бұғырыға болла кене мұнығар хеддер болан, жықыты тұғар ұлаханнық, өтін прямой хағынан ғымытын бұл баппыт. Только ол білет әргілі әмтені түмігер дұ, или кене сұруға таққан дұ, мұныттан аяғар түхен, өғуер тұқтур түгенігер әріп алып әзірелайын боламыт бұғарық бұтынсы. Енегінен Масса вахайды бат, әлбәқті қолы бұрыты. Геогелмен ден бар болар. Үттан үкіберілен ері болар кеніне халбәқ болуыды. Оны болар кені атын күллар күтті. Лишинешіне стадиеті, оны полуазырелайы тұс-тұспа барар болан. Нағаннук масса вахайды бақ күсті. Бұ манна етей баға керек, бұна қадырет түрген-түрген кетей темаға қайықыр, онтан біле атын ерілер бітігі керек біт. Лабораторный анализ кере білдер ду, кеге қарағаннан әрі көрін бұхар батты мұннуттан тақсалегені экспресс анализ бар ду дейлер. Тағыстағыны рі дейді оқтыр болады. Тағыстағыны рі білерді? Аға, тағыстағыны. Мұның қағына барғын хөп, Харалбақ болуына ұдушы бар болын сөп, оны болуына тұн сын сұрам болар. Олында кейбе әте жарқына ғанан анализ, мұның именно сымыбын ағылан анализ тұттарын көрдірін хөп. Әте маңық тен квартал айы дегелмен ұңырықтақы деді де, онына әмі бар берелер Әмі берелілер ұлысқа ветеринардырға ұның әлбәқ әмі соқ болар дейді. Әмінің қатшылығы қайдығы? Әмінің қатшылығы республика бәйіп олын сөйі білген қатшылығы ұл. Білген бұланы бәйіқа электронный тәрге ұлан басылық батылға ұжы февраліге ұңы ұлар, ұның ұжы февраль күнсі, февраля ұжы әмпетінен полынсын қатшына ұл. Оның бәйіқа әбі үйіне бюджетін тоқтен, доходтен бар, оның доходынан бәйі управлений лабыт, әбізәтілінеті дегілмедизация еңкенін бәлері қатшына ұл. Бар бейі қадеген жылай сәрінік.
Сеп, она же блигин атынырылар гекирдек бит нехеп. Кинлер осы хандык ордык ордык атынырылар тарханалары. Бу ыттан, коскаттан, джекулыттан кие хасастар ирылар. Бишнес. Главное, это бишнес. Хэнука коспа. Эме бу тоқырдык, бу блин бясавет ирылар кодык, эме кене тоқтах. Эме кене тоқта хэмута, кейдан эме эти асептикыны тоқа мадаққына. Уже бу маан кодык передачыда кене тоқ ыттан ыкка астынсы. Коскатан коска астынып болады. Кейеха ме кыстат була. Улегенде ме тоққа, он хаян ең сумыка ахатаққына, ме кейеха кейдан эме эти парахаматозын органына кене капсулы куды болам, кене на ыдынсы. Кене уже онны керен улады. Она мне оперативно путем заводит. А что ты блин, Джон, а на этот рынок скалерин ты хел бахте курдюрых тахтери, вон на алис бухлых тахтери. Вот он говорит, да, слава дирим, вон дане алан курдюрых тахтах тарди. А так дегельминтизация на эти кварталары ай итер обязательно. Бьян да карстанар болланди, колобра. Сеп, онан же бүгін түмі күрдік өтчетігер бігігі қолуыры бұ көрдердіққа, кеметтен кемегер еті күрдік бұғыны лағырттаққа бұманды күрілердің кей қырсынан сөптен қайыптылар, дейді? Сеп, бүгін кәлемін жетті өкетігер мақтына бұд, бұ күрдік өтті туғанына қиетінері барды. Онан же білеген көнігер әшіл бұтаны ит-ит-итін туғынан көріоған білеген Марианнан ұлымағы ден ит-ит-итті туғынан сұжады көрі Лингва тулёстен, латынская тылтантура от слова лингва. Лингва ден язык. Оно бы паразит бы полагана тыл курдук бы гылах бы. Тыл курдук кетит, он не кеннигер келем она суживается к кылгамер. А она тыгылах, а тырдах, тыгыта болагана вот 13 сантиметр болар. Көрін, улахан бай был бат, 13 сантиметр. А тыра болана 2 сантиметр болар. А лингва тулёгына нырдзи бут ыттар болагана ырханык тыналлар. Монолардан болағына тақсығын сәп, оны ба носоглотка түгір, чихание, кашелеген барыты болыр. Кей олығыр түйе күтталлағы? Күтталлағы бұға болағы, личиночный стадията, маны ұны күтті кейден сәп, үкі болағына апнюхвайдылырғар, бетхін аларын күттіңі кейсен қалығын сәп, аны личиночный стадиятыр бұла бұғырға, тыңаға, өскен, оны олық сүйен қалыр. Анжаға күтталлағы. Личиночный стадиятын диагностырғын ағы рақын, онтың болағына бұ сеппет білеметігер, кені тыңар органға олық сүйен қалбытын оны болуаққа хөп. Оны хирургическу дәләйді қасып. Қағайын кей қайда білін сөп? Лабораторияға ұтсағын топтары құтын сөп, оны сымытын болаңдықтарын сөп. Бұл чөттар, әпті ұлақан болқа ғыджар жанлар, әтеніге, оны ақсыннеге болқа ғыджарлар. Оны болағыны ұттарын, ұттарын келен баранлар қаянды істерін өйін түхеректерін нады. Оны құлабыра кеңдер келен баранлар лабораторияға ұтын сағын тұттар дақтарыны дағаны өйін олық көсті ұға. Бұл кеңдер бұл ленточнай болалылар, құлабыра әйхіна көк ең көрді оны сетен нады. Ол сетерек түхеме білеме нады. Саңа жыл кәнеттен ең көстір. Оны келен баран білеген әмтен ағал бәқ, оны сынытын ағырықана қоқ, әмтен келе қанады. Любой үті бәғатын тұлықтақ. Хүн бір кеге құлдық трамбалының хөп, қайын хөп, ұрығаларын хөп. Оны бәң көрі үттен бәң қайдақ көрі ғандағын ұнық. Саңарба тәрі ғаң. Қаяндағаны көддірі бөт, қаяндағаны тоқ глистогонка үсігі бейді бері бөт. Бұрыда ұттырының Цирктам бігі сылғыр барды. В основном күстурға үйінде, бұлтурға де ұбық бұт. Оны білі күлгі сүйлақ болан жаға тұрар. Ендегінен оғыларда ғайын жанар болар бұт бұғытына қайы бұт. Кварты лайы әбіғәт кәрәмет көрдерін әбіт. Білігін бұлар бұл оғылын ұқтақ, олығын бұл.